What's up everyone, welcome to the Baristas Coffee School. And आजको भिडियोमा हामीहरु कुरा गर्छौं यसपालिको हार्भेस्टिङ सिजन्स 2023. Well, not yet started, but definitely harvesting season चाहिँ most probably डिसेम्बरको एन्डमा अथवा जनवरीको फर्स्ट वीकहरुमा चाहिँ हार्भेस्टिङ सिजन्सहरु स्टार्ट भइसकेको हुन्छ or most probably कतिजना स्टार्ट गर्नुहुन्छ and that will end and stretch to maybe February and then end till March. So आजको भिडियोमा चाहिँ हामीले यसपालिको हार्भेस्टिङको सिजनको बारेमा पनि कुरा गर्छौं र प्रिभियसली हाम्रो रेकर्ड्सहरुको बारेमा पनि कुरा गर्छौं. So आज चाहिँ मलाई बेसिकली कुरा गर्न मन लागेको तीनटा टपिकमा. The first topic would be coffee productions को possibility according to different origins. Following that, I want to talk about the high quality coffees according to different origin as well. And last but not the least, I want to talk about the mostly processed coffee and especially when different kind of processing को बारेमा कुरा गर्दाखेरि I want to add the experimental process as well. So the kind of processing that we used to do before and the kind of processing that we might expect this year as well. But before that, let me put a disclaimer. मैले जति पनि कुराहरु आज भन्न गइरहेको अथवा भन्न लागिरहेको छु, these are based on my research and these are based on some of the records that I've seen, that I've read, few of the articles that I've been through. So यदि तपाईलाई कुनै पनि कुराहरु छिटो बुझ्दैन भने it's totally fine, it's totally okay. So it's going to be my opinion मात्रै. So yes, so you should not take it personally. र तपाईलाई कुनै पनि कुराहरु छिटो बुझ्दैन अथवा तपाईलाई कुनै पनि कुराहरु चाहिँ हैन भनेको मिलेन भने you can definitely talk about it. You can definitely give us a proper records as well, proper information as well. I would be more than happy to have you on the comment sections, or maybe you can directly approach us as well. So without further ado, let's start that intro. The first thing that I want to talk about is productions को बारेमा. Now if you see recently हामीले हेर्ने हो भने हाम्रो productionsहरु एकदमै घट्दै गइरहेको छ. Now there are a lot of records that you might be seeing कि productionsहरु बढिरहेछ अनि productionsहरु माथि गइरहेको हुन्छ. But to be, to compare 2019-20 को or 2018-19 को records हेर्ने हो भने चाहिँ तपाईले हाम्रो कफीको records total metric tons मा हेर्ने हो भने if that was 513 metric tons of coffee production हुन्थ्यो भने that has been reduced to 300 metric tons, 319 metric tons, 320 metric tons सम्म कफीहरु एकदमै तल पुगिसकेको छ. जसमा चाहिँ सबैभन्दा बढी मात्रामा कफी प्रोड्युस गर्ने ओरिजिन रहेको छ नुवाको प्रोड्युसिङ 38 metric tons of coffees. त्यसपछि गएर काभ्रेपलाञ्चोक प्रोड्युसिङ 36.5 metric tons of coffees, गुल्मी प्रोड्युसिङ 31 metric tons of coffee, सिन्धुपाल्चोक प्रोड्युसिङ 28 metric tons of coffee, and Kaski producing 21 metric tons of coffee. These are the top 5 high productions गर्ने origins हरु नेपालमा. जुन चाहिँ अझै पनि 175 metric tons coffee low productions coffees हरु हो. यदि हामीले 2018-19 सालको तपाईको नेशनल टी एन्ड कफी बोर्डको रेकर्ड हेरिकन कम्पेयर गर्ने हो भने चाहिँ now see how much less production that we are doing right now. तर कम्पेटिभली त्यही डेटामा हेर्ने हो भने हाम्रो स्मल फार्मर्सको रेकर्ड्सहरु चाहिँ एकदमै बढ्दै गइरहेको छ. एन्ड अल्सो प्लान्टेशन्स अकर्डिङ टु द हेक्टर्स हेर्ने हो भने यो पनि बढ्दै गइरहेको देखिन्छ. तर प्रोडक्सन्स अझै पनि कमै मात्रामा छ. कारण के होला त? अकर्डिङ टु द researchgate.net उहाँले नेपालको कफीको बारेमा रिसर्च गर्दाखेरि चाहिँ देयर फ्यु थिंग्स जसले गर्दाखेरि नेपालको प्रोडक्सन्समा इफेक्ट गरिएको छ. जसमा चाहिँ उहाँले मेन्सन गर्नुभएको छ फ्यु अफ द पोइन्ट्स जुन चाहिँ नम्बर 1 मा रहेको छ टोटल एक्टिभ मेम्बर्स इन्भल्भ इन दिस फार्मिङ. सो इफ यु सी दिस रेकर्ड्सहरु मोस्ट अफ द फार्मर्सहरु चाहिँ जति पनि देखिन्छ अकर्डिङ टु डिफरेन्ट ओरिजिन्सहरु दे आर अबभ 40 or 45 को एज अनुसारको मान्छेहरु अथवा फार्मर्सहरु चाहिँ इन्भल्भ रहनु भएको छ. एन्ड दिस आर द एक्टिभ मेम्बर्स. Number 2 रहेको छ इन्कम डाइभर्सिफिकेसन थ्रु क्रप रोटेशन्स. सो व्हिच मिन्स यदि कतिपय पोइन्ट अफ टाइममा चाहिँ तपाईको कफी मात्रै इन्भल्भ नभइकन देयर अदर वेज अफ इन्कम चाहिँ उहाँहरूले चाहिँ खोज्न सक्नु भएको छैन. ड्यू टु व्हिच दे आर टोटली डिपेन्डेन्ट अन कफी एन्ड कफी त हरेक वर्ष त एकैछिनमा त हुने कामहरु गर्दैन. समटाइम्स इट्स गोना बी धेरै मात्रामा प्रोडक्सन्स हुन्छ, समटाइम्स इट्स गोना बी लो प्रोडक्सन्स. सो दे डु नट ह्याभ दिस diversifications of the income जसले गर्दाखेरि चाहिँ उहाँहरूलाई मोटिभेसन्सहरु एकदमै कम भएको देख्न सकिन्छ. यो भन्नाले के हो भन्दाखेरि चाहिँ कुनै पनि फार्मर एक्टिभ मेम्बर्सहरु चाहिँ के छ भन्दाखेरि चाहिँ सोल क्रपिङमा चाहिँ व्हिच मिन्स कफीमा मात्रै डिपेन्ड भएर चाहिँ त्यसको फार्मिङ गर्नु भएन. दे शुड एक्टिभली अल्सो इन्भल्भ इन अदर सेक्टर्स एन्ड डाइभर्सिफिकेसन्सहरु एकदमै ल्याउनु पर्ने हुन्छ. व्हिच मिन्स इन्टरक्रपिङ जसले गर्दाखेरि रेकर्डमा के देखाएको छ भन्दाखेरि चाहिँ इन्टरक्रपिङ फार्मिङले गर्दाखेरि चाहिँ देयर इज मच मोर increase in income compared to what they have been getting in sole cropping. अब intercropping भन्दाखेरि I must say shade farming and other fruit plants हरु जुन चाहिँ कफी सँग रोप्न सकिन्छ.
The other factor is the training sessions. Now, most of the people you see when कुनै पनि फार्मर्सहरूले चाहिँ ट्रेनिङहरू पाउँदाखेरि चाहिँ उहाँहरूको प्रोडक्सनमा 10%ले एकदमै इन्क्रिज भएको देख्न सकिन्छ. तर कम्पेटिभली हेर्ने हो भने कतिपय फार्मर्सहरूले चाहिँ राम्रोसित ट्रेनिङ पाउनु भएको छैन. अब जब उहाँहरूले ट्रेनिङहरू राम्रोसित पाउनु हुँदैन, दे इज गन बी फार्ममा एफेक्ट गर्ने कुराहरू धेरै मात्रामा छ. न द्याट्स गन बी अ मेन प्रब्लम. दे आर लट अफ इन्स्टिट्युसन्सहरू जहाँ चाहिँ उहाँहरूले फार्मरलाई चाहिँ ट्रेनिङ दिने कामहरू गर्नुहुन्छ. बट स्टिल हरेक इन्फर्मेसन्सहरू चाहिँ फार्मरमा पुगिरहेको हुँदैन, विच मिन्स उहाँहरू ट्रेनिङबाट चाहिँ वञ्चित रहनु भएको छ. So it's very much important to have that training sessions to that farmer so that he can practice a good coffee farming practice. The other factor is technical assistance. Now, when we are talking about intercropping ko barema, when we are talking about shade farming ko barema, when we are talking about productions ko aru kuraharu ko barema, technical assistance is also very much important. So according to the data, हाम्रो technical assistance le गर्दाखेरि अलिकति धेरै नभए पनि एटलिस्ट 5% को सिग्निफिकेन्स अमाउन्टमा चाहिँ चेन्जेसहरू चाहिँ ल्याउन सकिन्छ भन्ने कुराहरू चाहिँ बुझ्न सकिन्छ. लाइकवाइज उहाँहरूले मेन्सन गर्नुभएको अरू इम्पोर्टेन्ट कुराहरू, फर इक्जाम्पल हाउस होल्ड हेडको बारेमा अथवा मोस्ट अफ द पिपल लिभिङ फर अब्रड एन्ड एकदमै कमै मात्रामा मान्छेहरू चाहिँ फार्मिङमा इन्भल्भ हुनु, एक्टिभ मेम्बर्सहरू इन्भल्भ हुनु, अथवा हेड अफ दि हाउस जसले चाहिँ स्पेसिफिकली हामीले चाहिँ मेललाई गर्ने कामहरू गर्छौँ. धेरै जसो मात्रामा मेलहरू चाहिँ अलिकति बढी मात्रामा कफीमा इन्भल्भ हुनुहुन्छ रादर देन फिमेलहरू. बट स्टिल वी सी फिमेल आर अल्सो गेटिङ प्रिटी मच एक्टिभ अन दिस पार्ट. सो यु सी दिज आर अल्सो द थिङ्स जसले गर्दाखेरि चाहिँ तपाईँको प्रोडक्सन्समा चाहिँ एकदमै धेरै मात्रामा एफेक्ट भइरहेको छ. सो डाइरेक्टली भन्नुपर्दाखेरि चाहिँ पार्टिसिपेसन्स अफ यङ पिपल इन द फार्मिङ सेक्टर्स इज अल्सो एफेक्टिङ द प्रोडक्सन्स अफ द कफी. I'm going to put the link down below. You can get much more information about it as well and go through it as well. There are a lot of things you can get the knowledge about why Nepalko coffee productions ma कतिपय कुराहरुमा एफेक्ट भइरहेको छ and there are the other reasons as well. यो वर्ष चाहिँ सबैभन्दा बढी मात्रामा प्रोडक्सन कुन चाहिँ ठाउँमा हुन सक्छ त? The way I see it is going to be the same originsहरु जुन चाहिँ पहिला प्रोडक्सन्सहरु भइरहेको छ. For example, नुवाकोट भयो, काभ्रे भयो, सिन्धुपाल्चोक भयो. सिन्धुपाल्चोक if you see comparatively अझ अलिकति बढी मात्रामा ग्रो गर्दै गइरहेको छ. Giving an example of Nuwakot. Before Nuwakot used to produce a very good amount of coffees, but still if you see comparatively 4 years 5 years को gap मा they have been reducing a lot अथवा एकदमै slowly मात्रै उहाँहरूले चाहिँ कफी प्रोडक्सन्सहरु चाहिँ इन्क्रिज गर्दै गइरहेछ. कम्पेरेटिभली हेर्ने हो भने लास्ट इयरको प्रोडक्सन्स हेरिकन चाहिँ यसपालिको प्रोडक्सन्सहरु अलिकति हाई हुने सम्भावना बढी मात्रामा देखिन्छ. हाउ डु आई नो? आई आस्क द प्रोसेसर्स, आई आस्क द फार्मर्स एन्ड दे हैव इन्फर्मड अस यसपालिको जुन चाहिँ प्लान्ट्सहरुको रिजल्ट्सहरु जो एन्ड प्रोडक्सन्सहरु जुन देखिकन छ यो टाइममा चाहिँ, सो वी बिलिभ दैट वी माइट हैव अ लिटल बिट अफ not much, a little bit of higher productions compared to last year what we have. Production ko bare ma kura garda garda, let's talk about the qualities of the coffees ko bare ma. You see, though there are a lot of high productions on different origins, qualities haru धेरै मात्रामा फरक पर्न गइरहेछ. Now when we are talking about qualities ko bare ma, we are not talking about the processing ko bare ma. We are just talking about how the coffee has been grown, how the coffee has been taken care of, and how the coffee has been qualitatively produced गरेको छ. In terms of good productions, last year comparison में हेर्ने हो भने चाहिँ you see स्याङ्जाको, लमजुङको कफी, सिन्धुपाल्चोकको कफी, काभ्रेको कफी, नुवाकोटको कफी, these are the very good quality coffee productionsहरु गर्ने originsहरु चाहिँ भएको छ. And according to recent National Coffee Summit को report अनुसारले पनि this coffee has scored above 85 points. Most of the winning coffeesहरु, most of the high quality coffeesहरु चाहिँ 85 points भन्दा higher score गरेको छ. But still there has been a lot of changes as well. There has been a lot of disappointment as well. जुन ठाउँमा higher production भए तापनि कफीको क्वालिटी चाहिँ त्यति बेसी राम्रो ग्रो भएको थिएन. I don't want to say the name, I don't want to say the origin, but we know that there has been a point of time जहाँ चाहिँ तपाईको कफीको प्रोडक्सन्सहरु चाहिँ the other reasons, not only the production, the storage problem हरु धेरै मात्रामा देखिरहेको थियो, कसरी प्रशोधन गरिएको थियो त्यसको मात्रामा हामीले इन्फर्मेशन्स ग्र्याब गर्दाखेरि that was not correct भन्ने कुराहरु थाहा पाइयो. So there are a lot of things, धेरै इश्यूजहरु थियो जसले गर्दाखेरि चाहिँ एउटा हाई प्रोडक्सन्स भए तापनि धेरै मात्रामा कफी उत्पादन भए तापनि त्यसको रिजल्ट्सहरु चाहिँ त्यसको क्वालिटीहरु चाहिँ त्यति बेसी राम्रो नभएको देख्न सकिन्छ. But having said that, I'm still expecting a very good quality coffees from some of the good origins as well. Giving an example, coffees from Sindhupalchok, coffee from Kavre, coffee from Shangja, coffee from Lalitpur, coffee from Lomzung. Why am I talking about these origins? Because these origins has been very much promising last year as well. One coffees I have been tasting a lot, and I've been cupping a lot as well, and I've been getting a very good result as well. So I can definitely expect, I've got high hopes on this coffee, on these origins haru. Kineki if you talk about Sindhupalchok ko barema, Sindhupalchok coffee धेरै जस्तो competition मा use भएको छ, and most of the people have won that title as well. They have won the competitions as well. Though there has been a different processing, but processing छुटाएर यदि हामीले
कफीको प्रोडक्सन्सलाई पनि हेरेर एउटा ट्रान्सपेरेन्टली फार्मर्सले दिएको इन्फर्मेसन्सहरू सबै चेक गर्ने हो भने द कफी हेज बिन प्रड्युस इन अ भेरी much more मेहनत गरेर चाहिँ उहाँहरूले चाहिँ कफीहरू प्रड्युस गर्नु भएको छ एन्ड डेफिनेटली यु क्यान सी द्याट इन द्याट कप क्वालिटी एज वेल I'm really excited about these 2023 को processing. कारण किन भन्दाखेरि चाहिँ if we can see last year को processing मा there has been lot of different kind of experimental process and we could taste a very lovely and uniquely processed coffees as well. Now we know that हाम्रो traditional method of processing wash processed coffee and natural processed coffee त्यो त already छँदै थियो but we could taste a really good quality highly processed coffees हरू चाहिँ some of the main experimental process को बारेमा कुरा गर्दाखेरि चाहिँ we could taste anaerobic processed coffee as well, carbonic macerations coffee as well. In fact, we could taste a very good quality honey processed coffee as well. So यसपालिको processing चाहिँ अलिकति बढी मात्रामा challenging किन हुन जान्छ भनेर भन्दाखेरि चाहिँ definitely there would be a lot of processors who's going to do a lot of magical stuff in their coffee processing as well. I'm really excited to see how these people are going to work out किनकि previously जति पनि कामहरू गरेको छ त्यो अनुसारले यसपालि the bar has been up. They have got their plans as well. The way I hear our friends talking about their processing ideas and everything, it sounds great and I'm really expecting and looking forward to it as well. In fact, looking after the farmers, पहिला जति पनि खालको प्रोसेसिङहरु गर्नु भएको छ उहाँहरुले पनि नयाँ नौलो खालको प्रोसेसिङमा इन्ट्रेस्ट दिनु भएको छ because they know that it's a very simple process, simple सानो ट्विक्स र ट्रेनिङले उहाँहरुको कफीको क्वालिटी एकदमै हाई गर्छ र जसले गर्दाखेरि उहाँहरुको प्राइसिङमा पनि अलिकति फरक पर्छ भने why not doing that as well. यसरी कम्पेयर नै गर्ने हो भने नेशनल कफी समिटमा there has been lot of natural processed coffee and honey processed coffee who has been scoring एभरेजमा 85 to 86 स्कोर पाउन सफल भएको छ भने त्यसरी नै वाश प्रोसेस्ड कफी पनि एभरेजमा 82 to 85 स्कोर गर्न पाउन सफल भएको छ which is really nice comparatively हेर्ने हो भने yes we have got कतिपय पोइन्ट अफ टाइममा 90 प्लस स्कोर गरेको कफी पनि छ but these are very handful of coffeesहरु जसको प्रोडक्सन्सहरु धेरै मात्रामा नभएको र एकदमै कमै मात्रामा प्रोसेसिङ गरेको मात्र देख्न सकिन्छ but here we are talking about at least a good numbers of micro lots coffee or maybe nano lots coffees को बारेमा कुरा गरिरहेका छौं when we are talking about experimental process. Coming to a conclusion, this year harvesting would be a really good harvesting season in my opinion. There are a few origins that I'm really expecting and having a very good quality coffees and also the processed coffees as well. And hopefully we can enjoy the best coffee and much more unique coffee in this year as well. Till then, thank you so much for watching this video. Hit that like button if you video मन पर्यो भने subscribe the channel if you already गर्नु भएको छैन भने. Till then, I'm going to see you next time with the next post. Take care of yourself. Bye bye.